Luk SUT KIPANA THUPHA BUNG Jisu pin changkhat chuin hiti hi a hi hislai chun Kaisar Augustus chun leisi chungcheng zosi min SUT ding thu apin a hi changni hi chu Syria gama Quirinus gamwai pu a hi laya min ki SUT amasapen a hi changthum hi chun mizosi chu amin sundingin ama khopi che a achiwin a hi changli chule Joseph jongchu David in kole aphung a hi ji chun Galilee gama Nazareth khoa konin amin sundingin changa azihol Miriam gaiham set chuto Judea gama David khopi Bethlehem atiwa chun achetan a hi chango chuin amani chukoma aumpel honin Miriam asophat athingtan a hi changsagi hi chun asapa masapen a hingin chuin ponin azelin jinhlun ina mun aon loji chun gan an kong sunga alupsa tan a hi kelngoi chinghole vantil changit chule hisigama chun lozawa tolhanga gi kelngoi chingho a umun zanin a kelngoi honu anga on a hi changko chuin pakai vantil khat akomwa ahung dingin chule pakai lopi chun akim velo asalwa so jingtan a hi chun amaho akichatange jingun a hi changsom chuin vantil chun aza uwa kicha hiun izinam iti le vevin keiman nangho mi ho zo sidinga chu ha changpa kipana thupha kahin po pi na hi ve somlakhat azi sutunin nangho dingin David khopia hu hinga khat aping tai ama chu pakai Krista a hi somlani chule hi chi hi nangho dinga amial chi na ding a hi nangho nausen puna kizela gan an kong sunga lum nagamu dingo a hi ati somlethum chuin phulo Halloween vantil chuto vanmi zanel honpi ahung umun pathin awa choizun somlali chungnung pena pathin lopi hen chule le chunga alung hlaina mi hola a chamleng hen atiwin a hi somlanga chuin a hi tin a hi vantil ho chu amho koma kona wana achemang phanun kelngoi ching ho chun chiwin belhema chewitin to pakai jin ehe sau thusu hi gave hite akitiwin a hi somlago chuin amoho achi loizun a hi le Miriam le Joseph to gan an kong sunga lum nawsen chu agamudo tawin a hi somlesagi chuin hi chu amu phanun hi chi nawsen thu umchan dol aza over kisei chu a het sa tawin a hi somlegit chuin aza over kelngoi chingho thu sei chu aza pha zosen kidang asawin a hi somleko Miriam wang chu thu kisei zo si chu alungin angai ton aching jinge somni chuin kelngoi chingho chun aza over kisei bangbanga thil amu chengsiu le athilja chengsiu zal chun pathin choi at le wa choi thon akile tawe Jisu min kisa chule cheptan somni lakhat chuin anigit nin cheptan ding ni kho alhingtan amin Jisu asa tawe hi chu nawbua au masanga vantil chun asa sa ahi hoina Jisu apuyo somnilani chuin mosi thupi dungzuya akisu thingni kho alhin phanin ama chu pakai hinga pi dingin somnilathum pakai dan thu bua nawbu phukea hungping do pasal zosi chu pakaya dinga athing kiti ding ahi ati banga chu somnilali chule pakai dan thwa gi sei wakhu kop khat hi jongle wa palno hi jongle hlading in Jerusalema apuizun ahi somnilanga chuin vevin Jerusalem achun amin Simeon kiti mi khat aumin ama pa chu chon phata le pathin ngai sa ta ahin Israel te lungmon sa dinga chu nga zinga ahin ama chu achunga lhagau thing uma ahi somnilagu chule pakai thauno Krista chu amu masanga ama athi loading chu lhagau thingin a het sa a aphondo ahi
somni le segi chuin ama chul hagau puizin hoin sunga chun ahung lunin somni lagi chuin achung changa chona dan ngaya boldinga anu le apan nausen jisu chu apui phanun aman akhunin alan chule pathin awa soizin somni lako pakai tun nangma thu dungzuya na su hi lungmonga nei hla do hi somthum izinam itile nami hu hingna kaminin amutai somthum lekhat mi ho zo se mit muwa nangman na got somthum leni chidang namdang te henga wa kilang do dingle nami Israel te lopi na dingchu ati somthum le thum chuin nausen chan ding thudol ki sei chu anu le apan kidang asale hlonin ahi somthum leli chuin Simeon chun phathe achung uwa abuin anu meriam za ven hi chi chapang hi Israel te la mitam ta hlu na le dindo na sodo sa dinga chule seisit ki he na melchi na kitung ahi somthum lenga ahi mitam ta lunggel ki phondo na dinga nangma lungjong chemjamin asut paiding ahi ati somthum le gup chuin chule asiar phunga mi phaner chanu anna thim gaungnu aumin amanu chu hate ate hitan anunga zaineya patna azito kumsagi chengkhom ahin somthum lesegi chule amanu chu kumsomgi le kumli geya meithaya uma ahi amanu chu hoina kona podo lohela angola pathin howa asun azana tauzia ahi somthum legit chuin hichi nidan ta chun ahungin pathin athangwa in Jerusalem thado ding katjinga te hozo seza achun jisu chanthu asein ahi jisu Nazareth khoa ahung kelekit somthum leko chuin pakai dan thu dungzuya thil abol chai su phanin Galilee gama akhopiu Nazareth khoa akilekit tawin ahi somli chuin chapang chu akhangin aha do tulin china ahung dim se tan pathin lungsi na achunga min ahi Jerusalem hoina chapang jisu somli lekhat chuin anu le apa chu kumse in kalchu ku le Jerusalema achil honin ahi somli leni chuin ama kum somleni kum somle kumni ahin kalchu ku chona ngai jin Jerusalema achi towun somli le thum chuin kut achaiwa akile kit phanun chapang jisu anunguwa Jerusalema amdan tan chule hichu anul apan ahelhon hi in somli leli mi hon la a chu uma ahi tin angai tol honin nikhatlam ache tawin chuin amanin ain kote hole akihet pi hola hol honin somli lenga chuin amu do lo phanin Jerusalem lama akile kit honin ahol pe hon tan ahi somli legup chuin ahi tin ahi nithum zowin ama chu hoin sunga agamudo hlonin mi hilte hola anatowin thu anangai jin dongjong anadongin somli le segi chule athuja chan chun ahe jele athu don but chu kidang asa hle jingun ahi somli legi chuin amu phat hlonin alungdong lew hlonin chuin anun aza chapa ibola nehiti bolhon ham veta napale keiman lungdong ta in kahol hane ati somli leko chuin aman amani za ibola nehol hlon ham keima kapa in sungkina umding mong kahin het hlon lo ham ati somnga ahin azawa athuse amahon angai je hepovin ahi somnga lakhat chuin amani to alhonin Nazareth khoa achi sun athu thu hlonin anungin chule anun hi cheng thu ki sei zo si chu alungin aching tan ahi somnga lani chuin jisu chi na le ata akhang to towin chule pathin le mihim sain aum tan ahi pathinin athungai lo zo sa dingin phathei bo pi taw hen